Ahlaki değerlerimize daha çok önem verildiği için İmam Hatip'i tercih ettim. Arapçayı yazmak ve okumak için İmam Hatip'e geldim. Kur'an-ı Kerim öğrenmek için geldim. Okulda namaz kılabilmek için geldim. Arapçayı ve dinimi daha iyi öğrenmek için. Müslüman gibi görünmek için değil de olmak için İmam Hatip'i tercih ettim. Okulumuza adı verilen Lütfi Doğan kimdir? Lütfi Doğan 10. Diyanet İşleri Başkanı'dır. Türk Diyanet Vakfı'nın kurulmasını sağlamıştır. 1977'de milletvekili seçilmiş, 23 Ocak 2018 tarihinde vefat etmiştir. Lütfi Doğan'ın kız Anadolu İmam Hatip Lisesi'nin diğer okullardan farkı nedir? Konferans salonunun olması, koridorlarda televizyonlarımız olması, ayetleri ezberleyenler ve haftanın birincisi olanların ödüllendirilmesi. Derslerde şarkılar ve etkinlikler ile ezberler yapıyoruz. Etkinlikler sonucu öğretmenler başarılı olan öğrencileri hemen ödüllendiriyorlar.